Come, come, come. Warm yourself by Old Skald's fire. Have you seen a giant with a single eye come past, old man? If you're looking for giants, we have plenty. Ragnarok, he's nigh. The final battle. As soon as the Norsemen started fighting one another, all the giants came out of the hills to join in. Maybe we could convince some of these Norsemen to stop fighting each other and join us. Ha! They would kill strangers as soon as they sighted them. I do have the banner of my own village. If you carry it before you, they'll stop fighting long enough to hear you out. But you won't change any minds. It seems worth a try. The pass between here and the clans is full of giants, but if you promise to keep me safe from them, I'll go with you. Rochese, leje. Est malis. Tilbuin. Skipan. Something. Leje. Esto. Yao. Tilbuin. Prost. Giants are attacking. Yao. Yao. Protect Skald! He must not be harmed! Etimo! Horo! Prostagma! Tilbuin! Skirvin! Prostagma! Skirvin! Skipan! Esto! Prostagalos! Esto! Skipan! Prosheshe! Horo! Deje! Kalos! Yao! Tilbuin! Skipan! Etimos! Yao. Proceche. Tilbuin. Skirvin. Etimos. Es horo. Prostagma. Etimos. Prostagma. Es fucking. Etimos. Yao. Tilbuin. Til. Forstusman. Etimos. Horo. Yao. Yes, something. Yao. Tilbuin. Yao. Yes, something. Til. Forstusman. Something. Prostagalos. Yao. Etimo, es hello. Skip here, Bill. Tilbuin, yow. Tilbuin, yow. Skipan. Leje. Tilbuin. Yao. Prosheshe. Pat ne. Pat mani. Tilbuin. Yao. Pat mani. Ekman. Yapsa. Ek something. Et es nesto. Skipan. Those giants have thrown boulders into our path. What will we do? No. Only siege will be able to make a dent in that wall. Build up our defenses. Construct siege to attack that wall. No. Tilbuin, Skipan. Tilbuin, something. Skipan, something. Skipan, something. Something. Timbursveit, ég sa, samþykkt, ég vil. Skipan. Timbursveit. Tilbuin. Nei, pa esto. Skipan. Já. Prosna est vúlumi. Nei, búl nesto. Prosese. Pa esto. Nei, pa est vúlumi. Pros búl malis, pa vúlumi. Búl hanni. Nei, ma, nei. Pa búl malis, nei, búl malis. Es, ma, esto, ma, pa, nei. Etim, nei. Es ul ne. Ma es ul esto. Ul esto. Skip. Tilbuin. Skirvin. Skirvin. Skipan. Yao. Etimos. Ma es ne. Yao. Tilbuin. Yao. Yes, something. Yao. Yao. Prost ma esto. Timbursveit. Something. Skipan. Yes, something. Já, ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Leysað malista. Ég vissa. Já, timsa samþykkt timbursveit. Tilbúin. Já, ég vissa timbur hver er það. Skipan. Tilbúin. Samþykkt.
For stagma, use bullet or rope. Timbo, something. Ég vil. Já. Samþykkt, timbur sveit, grjót sveit. Etimos. Tilbúin. Ég samþykkt, já. Es vakin. Etimos. Prósis, es búli. Leysi. Etimos. Hver er það? Ég vil. Tilbúin, ég samþykkt. Já, ég samt, ég vil. Til timbursveit. Skip, ég vil. Skip, ég vil. Ég vil. Fyrir samþykkt. Skip, samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Tilbúin. Ég vil. Skipa? Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Skipa? Já. Satt. Skipa? Já. Skipa? Samþykkt. Hver er það? Tilbúin, ég vil. Samþykkt, já. Já, ég fyrir það, já, samþykkt. Já, ég vil. Já, samþykkt. Atrás. Skipa. Já, tilbúin, ég samþykkt, timbursveit. Ég samþykkt, já. Tilbúin, já, ég satt, já. Skipa, já, ég vil. Fyrir, já, samþykkt. Atrás. Já, samþykkt. Ég vil. Skipa. Já. Til orustu fyrir það. Til. Já, samþykkt.
Hver það? Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipa. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Já. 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 Ég samþykkt. Ég vil. Hver ég? Já. Samþykkt. Skip. Já. Já. Til orustu slag. Ég vil. Tilbúinn. Ég vil. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Skipan. Ég samþykkt. Tilbúinn. Já. Ég. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúinn. Ég. Já. Já. Ég. Já. Ég samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Já. Atrás. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúinn. Já. Atrás. Tilbúinn. Já. Skip. Atrás. Tilbúinn. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég samþykkt. Tilbúinn. Atrás. Skip. Já. Hver það? Til. Já. Já. Til. Já. Já. Atrás. Leigir. Já. Til orustu slag. Skip. Já. Já. Til orustu slag. Tilbúinn. Tilbúinn. Já. Hver það? Satt. Ég vil. Ég já. Vil. Já. Ég er samþykkt. Til. Já. Já. Atrás. Já. Skip. Til. Skip. Tilbúinn. Ég. Já. Til. Til. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Timbur. Timbursveit. Tilbúinn. Já. Til. Já. Hver þar? Tilbúinn. A. Til orustu slag. Ég. Já. Skip. Samþykkt. Satt. Já. Ég satt. Ég samþykkt. Timbursveit. Hver þar? Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúinn. Já. Hver ég satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Satt. Skipa. Hver það? Satt. Tilbúinn. Ég samþykkt. Prosecco. Tilbúinn. Já. Ég samþykkt. Hver ég? Já. Já. Tilbúinn. Kaju. Inegerek. Presto. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég satt. Ég satt. Hver þar? Ég vil. Bú. Satt. Ég skipa. Já. Ég vil. Ég samþykkt. Já. Hver já satt? Já. Ég já. Samþykkt. Skipa. Tilbúinn. Ég vil. Já. Tilbúinn. Hver þar? Tilbúinn. Timbursveit. Tilbúinn. Skip. Hver já, já, satt. Já, satt. Ég, já, já. Ég, hver það? Skipan, grjótsveit. Skipan. Já, ég, satt, já. Já, já. Skip, til, já. Já, já, til orustu slag. Já, samgru grjótsveit. Hver það? Til, já. Já. Til. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan? Til, já, ég vil. Samþykkt. Hver ég vil sam ég vil. Já. Timbursveit. Hver það? Samþykkt. Já. Ég já samþykkt. Já. Já. Skip. Ég vil. Já. Til. Já. Skip hann. Hver til orustu slag. Já. Hver þar? Ég samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúinn. Já.
Skjátrás. Já, ég vil samþyk. Ég vil samþa. Hver er það? Játrás. Leigi. Já, játrás. Hver er það? Ég sa. Já. Já, samþyk. Tilbúið, já. Ég grjótsveit, samþykt. Ég grjótsveit. Hver er það? Ég samþykkt. Tilbúið. Ja, tilbúið. Skip. Kajú. Est vúlumi. Sátt. Tilbúið. Ja, ég vil. Já, já, satt. Tilbúið, já. Samþykkt. Tilbúin, já, ég vil. Tilbúin. Ég vil það. Skip. Skip, já. Já. Skip, hver er það? Já. Hver er það? Ég sa. Já, trás. Tilbúin, já, já. Tilbúin, hórstur slá. Já, já, til orðustar. Tilbúið. Hver er það? Já, satt. Já, já, samþykkt. Skip. Hver er þar? Skisa. Ég vil. Timbingur sveit. Já. Skipa. Hver er það? Ég samþykk. Tilbú. Ég satt. Samt. Já. Hver er þar? Já. Ég satt. Tilbú. Ég sjá. Ég sjá. Skil. Já. Skipa. Tilbúin, samþykkt. Timbursveit. Hver er það? Ég sa. Timbursveit. Hver er ég? Já. Ég, já. Ég sa. Ég vil. Sa. Já, já. Ég samþykkt. Já. Til. Sa. Tilbúin. Orustusla. Ég er þig. Hver er já, drás. Til. Já, drás. Já, samþykkt. Ég já. Já. Já, ég já. Ég já, samþykkt. Já, ég tilbúin. Já, ég vil. Já. Tilbúin, ég vil. Grjótsveit. Hver er það? Satt. Tilbúin, ég satt. Skip. Já. Tilbúin, ég já. Ég samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúin, já satt. Hver er það? Satt. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skip til, já, til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ég samþykkt. Hver er það? Til orustuslag. Ég samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil sjá. Til sem ég vil. Já, samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég, já, ég samþykkt.
Já, tilbúin. Tilbúin skip hans, já. Satt í sam ég timbur, já. Já, timbur sveit. Skip hann. Hver er þar? Til já, satt. Ég vil. Já, ég vil. Hver já, satt. Tilbúin. Já. Til já, ég já. Skip ég já, skip já. Já. Skip ég samt. Já. Tilbúin. Hver er það? Já, atrás. Tilbúin. Já, atrás. Skip. Ég vil skip. Já. Skip. Já, til orðuslag. Tilbúin. Ég vil skip. Já, tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Já, ég vil. Skipan? Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já, já, ég vil. Skipan. Hver er það? Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já, já, satt. Tilbúin, ég já. Ég samþykkt. Ég já. Ég já. Ég samþykkt. Já. Yes, já. Tilbúin. Samþykkt. Skip, ég satt. Ég samþykkt. Já. Til orustu slag. Samþykkt. Já, skip, já. Já, satt. Ég samþykkt. Atrás. Hver er þar? Skip, ég samþykkt. Ég skip, ég já, ég já. Ég satt. Já, satt. Já. Ég já. Ég já. Tilbúin. Skip, ég samt, já, ég vil, sjá, sjá, til og, já, atrás. Tilbúin, ég samþykkt. Hver er það? Til, sjá, sjá, sjá. Samt, ég vil, atrás, ég vil, til, já, samþykkt, já. Fyr, já, til orustu slag. Tilbúin. Skip. Satt. Já, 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 atrás. Já. Já, something. Tilbúin. Til atrás. Já, ég satt. Ég satt something. Ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Ég vil. Timbur sveit. Hver er það? Ég, já. Skipan. Já, satt. Tilbúin. Ég vil. Atrás! Tilbúin. Ég vil.
skipan samþykk ég vil. Hver er þar? Já, hver er þar? Satt ég vil. Já. Hver er þar? Samþykk ég vil samþykk. Grjótsveit. Tilbú, já, samþykkt. Skipan? Hver er þar? Skipan. Til sjás, já. Hver er stráð? Skipa, já, drás. Tilbú, ég sjá. Hver er það? Ég samþykkt, já, satt, já. Hver er samþykkt? Já! Já! Ég sjá til orustu slag. Hver er það? Já! Tilbú. Hver er það? Til atrás. Til ég vil, sjá satt. Til ég vil. Hver er það? Já, já, drátt. Atrátt! Tilbú. Já, atrátt. Tilbú. Til orðu slag. Já, til orðu slag. Já. Tilbú. Já, til orðu slag. Tilbú. Já. Hver er það? Sjá, ég tilbú. Já, atrás. Úr leið, búlu mað. Frosta, maður. Já, sjá, til orustu slag. Atrás! Stagma, es oro. Lenani, vulume, es. Tilbúin, grjót sér. Já, ég samþykk. Já, ég vil. Tilbú. Satt. Ég satt. Ég samþykk. Tilbúin, timbursveit. Já. Ég sjá samþykkt. Hver er þar? Ég vil samþykkt. Já, atrás. Prosekkin, etimos. Já. Skipa, já, satt. Sjá, ég vil. Hver er þar, satt? Já. Skipa, já, sjá, til já. Já, sjá, já, til já. Hver er það, ég vil? Já! Tilbú.
Hver er það? Sa, já. Já. Já, ég við. Já, til hver er það? Hver, já. Sa, til orðu, já. Til hver er það? Jú. Hver er, já. Til í sam, já. Sa, ég satt. A til orustu slag. Já, ég satt til orustu slag. Yes, já. Sa, yes, ég vil. Sjá, ég vil. Sjá, já, samþykk. Hver er það sem satt? Atrás! Ég satt. Atrás! Já. Ég satt. Satt. Já, ég sá samþið. Hver er það? Sá, ég vil. Hver er, já, já, til skipa, til orustu snar, hver er það? Hver er það? Tilbúð samþið. Til skipa, sá, ég vil, já, ég, til orustu snar. Ég fyrir það, sam, já, já, atrás. Skipa, tilbú. Já, ég, já, atrás. S-s-satt. Ég tilbú. Skipa, ég tilbú. Já, já, ég vil tilbú, já, já. Skip fyrir, já. S-atrás. Fyrir, ég vil, já, til, já, atrás. Skip. Já. Tilbú. Skip til já. Já. Til já. Til atrás. Hver er þar? Til til já. Já. Til orustu slag. Já. Til orustu slag. Hver er þar? Já. Samþykk. Tilbúin. Tilbú, já, satt. Yes, já, ég vil. Já, samt, já, atrás. Til, samþig. Skipa, til, já. Hver er þar? Ég, samþig. Tilbú. Hver er þar? Tilbúð, yes, já. Skipa. Tilbúð, hver er það? Nei, nei. Já, já. Ég samþykk. Hver er þar? Satt. Já. Tilbúð, ég vil. Etimo. Hver er það? Prosecco. Fúlumi. Tilbúð. Skipa. Já. Satt, samþykk. Hver er það? Satt, ég vil. Tilbúin. Satt, ég vil. Skipa, samþykk. Já, já, skipa, samþykk. Skipa, ég vil. Já, samþykk. Tilbúin. Skipa, hver er það? Satt, hver er það? Ég vil. Hver er það? Já. Tilbúin. Skipa, satt. Já, hver er það? Já, skipa, ég vil. Já, hver er það? Ég satt. Timbur sveit. Prósisi, með fúlumi. Leysi, nei. Prostagma. Prósisi, það er fór ró, prostagma. A til orustu slag. Já, já. Já. Skipa. Já. Hver er já? Skipa. Já. Satt. Já. Satt. Timbursveit. Samþið. Ég vil. Timbursveit. Hver er þar? Já. Skipa. Atrás. Já. Já. Samþið. Skipa. Satt.
Já, hver er það? Til, já, já, skí, já, já, ég vil. Hver, já, ég vil. Leie, manne, ek vúlum mig. Tilbúr. Prostagma, est mann hann í. Skip, já, satt. Tilbúinn. Satt. Búkar. Hver sá ég sjá? Sjá atrás. Skip sjá. Sá ég samþykkt. Ég vil. Tilbú, já, atrás. Já, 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 atrás. Fyrir ég samþykkt, til já, samþykkt, já, já. Skip ég sjá. Já. Satt. Something. Hver er þar? Prostagma. Skip, hver, já, skip. Tilbú. Skip, já, satt. Ég vil. Hver er þar? Já, sér, something. Tilbú, já, satt. Prostagma. Malista. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Skil hann grjótsveik. Já. Tilbúin. Skipa. Tilbú. Skip. Ég, já. Já. Ég samþykkt. Grjóðsveig. Hver er það? Já, satt. Tilbúin. Skip, já, ég vil. Skip, ég vil. Tilbúin. Já, já, ég, a, til, já. Já, satt, já, satt, ég vil. Sjá, a, já. Til, a, já. Já, skip, hver er það? Til, til, já. Til, orð, já. Til, já, að, hver, já. Sa, til, að, tilbú. Til, orð, já. Tilbú, samþykk. Já, til, orð, skipa. Já, sa, já. Tilbú. Skip, samþykk, sa, sa, já. Tilbú. Samþykk, já, ég vil. Skipa. Sam, sa, sa, sa. Tilbú, já. Satt. Samþykk, sa, ég vil. Hver er það? Ég vil, já, til orustu slag. Já, já, atrás. Hver er atrás? Tilbú. Já, til orustust, hver er það? Já, atrás. Já. Skipa. Já, atrás. Já, ég vil, ég vil. Hver er þar? Samt, já. Já. Satt, satt. Til, sam, satt. Hver er það? Ég, já, satt. Tilbú. Já, sam, satt, samþeg. Skipa, já, satt. Tilbú. Já, ég vil. Skipa.
tilbúin. Já. Samþjá satt, fyrir ég við. Skjá til, satt. Já. Skjá satt, ég satt til orustu slag. Til ég já. Ég við, já, ég við. Fyrir já, ég við, samþykkt til orustu slag. Tilbúin, hver þar? Já, satt. Já. Tilbúin. Já, til orustu slag, hver þar? Já, atrás. Til samþykkt, ég samþykkt. Ég, já, satt. Hver þar? Já. Hver, já. Til, til, já. Hver það? Já. A, til orustu slag. Skýr. A, til orustu slag. Já, hver þar? Já, já, satt. Til, til, já. Já. Til, til, atrás. Skip, já, já. Já, ég satt. Sam, já, sam, ég sjá. Hver þar? Til, hver þar? Já, ég atrað. Hver það? Já, ég vil. Já. Já, skipan. Samþykkt, ég satt. Hver, já, ég satt. Ég samþykkt til atrað. Já, já, satt. Til, já. Hver það? Já, ég satt. A, til orustu slag. Hver það? A, til orustu slag. Já. A, til orustu tilbú. Já, til orustu slag. Já, já, samsa. Fyrs ég a, til já, atrás. Til sjá ég vil. Sjá ég vil satt. Rjóð, Sveinn. Ég satt. Já, satt. Já, sjá. Satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Fyrr, já, satt. Ég, já. Energetic. Ski atrás. Fyrir sjá, samþykkt, sjá, samþykkt. Hver það? Rjóðsveinn, samþykkt, rjóðsveinn, skýr, rjóðsveinn. Tilbú, já, atrás. Tilbú. Já, sjá, já. Fyrir atrás. Já, til skipa. Atrás, já, já, satt, já. Satt, til já. Til, til já, atrás. Atrás. Til atrás. Skip. Fyrir það. Já, já.
Já, skip til orustu slag. Já, samþykk, ég vil. Hver samþykk? Já. Hver skip til orustu slag? Já, já. Skip til orustu slag. Tilbúin, ég vil. Skip samþykk. Tilbúin. Já, ég vil, já, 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 Atrás. Fyrir, já. Já, fyrir það. Til, já, Atrás. Tilbú, satt, tilbú. Skip Atrás, til or, já, fyrir það, til orustu slag. Skjá, ég vil. Já, samþykk. Já, ég vil. Ég samþykk. Skjá, ég vil. Atrás. Tilbú, já. Fyrir það, skip. Etimos. Já, samþykk. Ég vil. Fyrir skip. Samþykkt. Ég vil. Já, Atrás. Tilbú, já. Já, til Atrás. Fyrir skip, samþykkt. Tilbú, já. Skip, satt. Til skipa. Já. Já. Til orustuslag. Hver er þar? Ég samþykkt. Já, samþykkt. Fyrir það. Atrás. Etimos. Skipa. Já, samþykk. Já, já, samþykk. Ég vil. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Já. Ég vil. Samþykk. Hver er skýr til þess ég til já? Hver er það? Tilbú. Skýpa. Ég vil. Samþykkt, já, satt. Ég vil, ég vil. Til orustu slag. Tilbúin, já, satt. Arkantos, the wall is down, but we have an army on our tail. I suggest we move north of the pass, quickly. You're right, we cannot fight a force that large. Retreat to the north, now. Tilbúin, já. Hver er það? Ég, já, Atrás, tilbú, já, hver er það? Pani, eskókin, seysi, ne, etimo, eforó, prósesi, est vúlumi. Tilbú, ég, já, skip, satt, já, ég vil. Etimo, etimali, eskókin, já, Atrás, prostagman, skip, já, tilbú, já. Til ég vil, já, satt. Ég satt, já, ég vil, já.
Sat. A river. What will we do now? The gods would not take us this far just to perish here. There must be a way across. Jeg vil. Again, the gods bless us. Sat.